Кхана догӀуш къематдийнахь уггар дукха адам ялсамане чу дуьгург муьлха Ӏамал ю? Муьлха Ӏамал ю хьуна аьлча, تقوى الله وحسن الخلق аьлла-кх Делан Элчано. Делах кхерар, хаза гӀиллакх. Делах кхераро, хаза гӀиллакхо дукхах долу адам ялсамане чу дуьгур ду боху. Нагахь санна вай ялсамане чу кхача лууш делахь, и Делан Элчан гергахь хила вай лууш делахь, вай ийман кхочуш хилийта вай лууш делахь, еза йолу Ӏамал вай ян лууш делахь, вай дерза деза Делан салам хилла Делан Элчано вайна деана долу гӀиллакхашка. Цул совнах кхана догӀуш къематдийнахь оцу ялсамане чохь вай меттиг вайна кийча хилийта лууш делахь, Делан салам хилла Делан Элчано боху: أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Ша шена тӀелоцу боху Делан салам хилла Делан Элчано, лекха йолу ялсаманехь гӀала хила шен гӀиллакх дика хиллачунна. Шен гӀиллакх дика хиллачунна ялсамане чохь, лекха ялсамане чохь гӀала хила ша шена тӀелоцу боху. Оцу веза хилла волуш Дала гӀиллакхехь садохийла вай, динехь садохийла вай. Делахь хаттар хир ду ладугӀучунна, и гӀиллакхаш, и сийлахь долу гӀиллакхаш мичара хьаэца деза? Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Бакъволла а шун дара Делан Элчангахь хаза масал. لمن كان يرجو الله, Делах кхоьручунна а, واليوم الآخر, къематдийнах кхоьручунна а, وذكر الله كثيرا, и АллахӀ Дела дукха хьоьхучунна а. И АллахӀ Дела дукха хьоьхуш хьо валахь, кхана догӀуш къематдийнах хьо кхоьруш валахь, хьуна ду хьуна Делан Элчангахь хаза масал. Хьо Делах кхоьруш валахь, кхана догӀуш къематдийнах кхоьруш хьо валахь, и АллахӀ Дела дукха хьоьхучарех хьо валахь, хьуна ду хьуна оцу Делан Элчангахь хаза масал, оцу Делан Элчанга дерза деза вай. Делахь оцу АллахӀ Дала ваийтина волу сийлахь волу Мухьаммад гӀиллакхе дерза. Цунах тардала, цунах масал эца, вайна атта хилийта, хӀун лело деза техьа вай аьлла дагатосур ду стагана. ХӀун лело вай деза аьлча, оцу АллахӀ Дала ваийтина волу и сийлахь волу Мухьаммад вайна дукха везаш хилча, цу гӀиллакхе дерза атта хир дара вайна. И Делан салам хилла Делан Элча цуьнан асхьабашна мел дукха везаш хиллера хьахор ду вай. Делан салам хилла Делан Элчан асхьаб хилла волу Абу Бакр Сиддикъ. Делан Элчано Маккара Мадинате хӀижрат деш замангахь, шаьшиъ мацвелча, хьагвелча, Абу Бакр Сиддикъо боху, шега кховдийра шура чохь йолу кад. Шен чохь шура йолуш кад кховдийра шега аьлла. И кад ша Делан салам хилла Делан Элчанга дӀакховдийра боху. Ша хьагвелла воллушехь, ша мацвелла воллушехь, Делан Элчанга дӀакховдийна цо и кад. Цул тӀаьхьа боху Абу Бакр Сиддикъо: Делан салам хилла Делан Элчано и шура мала а мелира, шен хьагал мацалла дӀа а елира аьлла. Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла Делан Элча асхьабашна. И Делан салам хилла Делан Элча, цундела цуьнгара гӀиллакх хьаэца, и масал хӀотто атта хуьлуш хилла царна. Цул совнах Делан салам хилла Делан Элча хӀусамехь хилла, Совбан бохуш Делан салам хилла Делан Элча хӀусамехь, Делан Элча хьаштонаш кхочуш еш, Делан Элча асхьаб. Цхьана дийнахь Делан салам хилла Делан Элча чу ван хьевелча, хан-зама яхъелча, гӀайгӀане вахана Совбан. Сингаттаме хьовзийна и. Делан салам хилла Делан Элча тӀаьхьависина чу веача, Делан Элчанга дӀа а хьаьжжина Совбанас элира боху: «أوحشتني يا رسول الله, кхерий-кх ахь ша, хӀай Делан Элча», аьлла. И ала а аьлла, Совбан вилхира боху. Вилхича Делан салам хилла Делан Элчано элира боху: «Стенна воьлху хьо, хӀай Совбан?» аьлла. «ХӀун бахьана долуш воьлхуш ву хьо, хӀай Совбан?» аьлла, Делан салам хилла Делан Элчано хаттар дира боху Совбаниг. И аьлча Совбано элира боху: «Хьо чу ваза, хьо газа хан-зама яьлча, кхана догӀу къемат де дагадеара шена. Цу къемат дийнахь хьо хир волу меттиг дагайеара шена, ша хир волу меттиг дагайеара шена, вайшиъ къастар дагадеара шена, и дагадаро велхийра ша», аьлла Совбано. Ойла елаш, Делан салам хилла Делан Элча чу ван, Шайн бӀаьрг ца гуш, хан-зама яьлча, и хьевелча, вилхина и Совбан, мел везаш хила веза цунна и Делан элча. Делан салам хилла Делан элчано кхаъ боккхуш, цунна кхаъ боккхуш, Делан элчанна тӀаьхьа мел веана волу муъмин стагана, бусалба стагана кхаъ боккхуш, Делан элчано элира боху цунна Совбаниг: «ХӀай Совбан, يحشر المرء مع من أحب». Кхана догӀучу къематдийнахь Дала гӀаттор ву хьуна стаг шена дукха безашчаьрца. Тахана дуьнен чохь и Делан салам хилла Делан элча вайна дукха везаш хилахь, Делан гергара нах дукха безаш вайна хилахь, кхана догӀучу къематдийнахь вай цаьрца гӀовттор ду шуна.